Mereka kemudian menemukan air beracun dan asin, mereka tidak bisa meminum air itu. Allah kemudian memerintahkan Musa untuk mengambil sebilah kayu, lalu diletakkan di air tersebut, air berubah menjadi tawar dan enak diminum. Di tempat itulah Allah mengajarkan sejumlah kewajiban dan amalan-amalan sunnah kepada Musa, juga memberikan sejumlah wasiat kepadanya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam kitabnya yang menentukan kebenaran kitab-kitab lainnya dan kami selamatkan Bani Israel menyeberangi laut itu, iaitu bagian utara dari Laut Merah. Ketika mereka sampai kepada suatu kaum yang tetap menyembah berhala, mereka Bani Israel berkata, Wahai Musa, buatlah untuk kami sebuah Tuhan sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan. Musa menjawab, sungguh, kamu orang-orang yang bodoh. Sesungguhnya mereka akan dihancurkan oleh kepercayaan yang dianutnya dan akan sia-sia apa yang telah mereka kerjakan. Surah Al-Araf ayat 138 hingga 139. Mereka mengucapkan kata-kata bodoh dan sesat seperti itu padahal mereka telah melihat tanda-tanda kebesaran dan kuasa Allah yang menunjukkan kebenaran ajaran yang disampaikan utusan Allah pemilik keluhuran dan kemuliaan Ini disebabkan kerana melintas di hadapan suatu kaum yang tengah menyembah berhala-berhala Salah satu sumber menyebut berhala-berhala sapi betina Sepertinya kaum Musa bertanya kenapa mereka menyembah berhala-berhala itu mereka mengatakan bahawa berhala-berhala itu mendatangkan manfaat, menimpakan mara bahaya dan dimintai rezeki melalui perantaranya saat tertimpa kesulitan. Sepertinya, sebagian orang-orang bodoh membenarkan hal tersebut, lalu mereka meminta kepada Musa agar membuatkan Tuhan-Tuhan untuk mereka, seperti halnya kaum yang menyembah berhala-berhala itu. Musa kemudian menjelaskan kepada mereka bahawa berhala-berhala itu sama sekali tidak berakal ataupun mendapat petunjuk. Sesungguhnya mereka akan dihancurkan oleh kepercayaan yang dianutnya dan akan sia-sia apa yang telah mereka kerjakan. Selanjutnya Musa mengingatkan mereka akan nikmat Allah yang dianugerahkan pada mereka, bahawa Allah melebihkan mereka di atas seluruh manusia pada zaman itu berkat ilmu dan syariat adanya Rasul di tengah-tengah mereka, kebaikan dan karunia yang Allah berikan kepada mereka, Allah menyelamatkan mereka dari cengkeraman Firaun yang sombong dan zalim. Allah membinasakan Firaun di hadapan mata mereka, Allah mewariskan harta benda, kebahagiaan dan bangunan-bangunan milik Firaun kepada mereka. Musa menjelaskan, ibadah hanya patut dipersembahkan untuk Allah semata yang tiada memiliki sekutu, kerana dia adalah pencipta pemberi rezeki dan maha mengalahkan hanya sebahagian bani israel yang mengajukan permintaan ini tidak semuanya bahkan kata ganti dalam ayat ini merujuk pada jenis dan kami selamatkan bani israel menyeberangi laut itu iaitu bahagian utara dari laut merah ketika mereka sampai kepada suatu kaum yang tetap menyembah berhala mereka, Bani Israel, berkata, Wahai Musa, buatlah untuk kami sebuah Tuhan sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan, maksudnya hanya sebagian saja yang meminta seperti itu. Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala, dan kami kumpulkan seluruh manusia, dan tidak kami tinggalkan seorang pun dari mereka. Dan mereka akan dibawa ke hadapan Rabmu dengan berbaris. Sesungguhnya kamu datang kepada kami sebagaimana kami menciptakan kamu pada kali yang pertama bahkan kamu mengatakan bahawa kami sekali-kali tidak akan menetapkan bagi kamu waktu memenuhi perjanjian Surah Al-Kahfi ayat 47 hingga 48 Orang-orang yang mengatakan seperti ini hanya sebahagian manusia bukan semuanya Imam Ahmad menuturkan Abdul Razak bercerita kepada kami Mama bercerita kepada kami dari Zuhri dari Sinan bin Abu Sinan Ad-Daili dari Abu Waqid Al-Laitsi ia menuturkan kami pergi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju Hunain lalu kami melintasi sebuah pohon bidara kami mengatakan wahai Rasulullah buatkanlah zatu anwaf untuk kami seperti halnya zatu anwaf milik orang-orang kafir orang-orang kafir biasa menggantungkan persenjataan di pohon bidara dan mereka berdiam diri di sekitarnya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian bersabda, Allahu Akbar. Ini seperti yang dikatakan Bani Israel kepada Musa, buatlah untuk kami sebuah Tuhan sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan. Sungguh, kalian akan melakukan perilaku-perilaku umat sebelum kalian. Juga diriwayatkan An-Nasai dari Muhammad bin Rafi, dari Abdul Razak dengan matan yang sama. Juga diriwayatkan At-Tirmidzi dari Said bin Abdul Rahman al mahsumi dari Sufyan bin Uyainah, dari Zuhri, dengan matan yang sama. At-Tirmidzi selanjutnya mengatakan, hadis ini Hasan Sahih. Ibnu Jarir meriwayatkan dari hadis Muhammad bin Ishaq, Makmal dan Uqayl, dari Zuhri, dari Sinan bin Abu Sinan, dari Abu Waqid al-Laitsi, bahawa mereka pergi meninggalkan Mekah bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menuju Hunain. Abu Waqid menuturkan, orang-orang kafir memiliki pohon bidara yang mereka sering berdiam diri di sekitarnya dan menggantungkan persenjataan mereka di pohon itu, namanya pohon satu Anwath. Kami melintasi sebuah pohon bidara hijau yang besar, lalu kami mengatakan, Wahai Rasulullah, buatkanlah satu anwat untuk kami seperti halnya satu anwat milik mereka, yakni orang-orang kafir. Beliau kemudian berkata, kalian telah mengatakan, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, seperti yang dikatakan kaum Musa, wahai Musa, buatlah untuk kami sebuah tuhan sebagaimana mereka mempunyai beberapa tuhan. Musa menjawab, sungguh, kamu orang-orang yang bodoh. Sesungguhnya, mereka akan dihancurkan oleh kepercayaan yang dianutnya dan akan sia-sia apa yang telah mereka kerjakan. Berperang melawan kaum Jabal, intinya, saat Musa meninggalkan Mesir menuju Baitul Maqdis, Musa mendapati suatu kaum yang berbuat semena-mena di sana, mereka adalah kaum Haid Sani, Fazari, Kan'an dan lainnya. Musa kemudian memerintahkan mereka untuk memasuki kota tempat kaum tersebut berada, memerangi mereka dan mengusir mereka dari Baitul Mahdis, kerana Allah telah menakdirkan kota tersebut untuk mereka, juga menjanjikannya melalui lisan Ibrahim Al-Khalil dan Musa Al-Kalim. Namun, mereka enggan berjihad, akhirnya Allah menimpakan rasa takut yang menguasai diri mereka. Allah membuat mereka bingung, mereka berjalan lalu berhenti, pergi lalu kembali dalam rentang waktu selama empat puluh tahun lamanya, seperti yang Allah sampaikan. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika Dia mengangkat nabi-nabi di antaramu dan menjadikan kamu sebagai orang-orang merdeka dan memberikan kepada kamu apa yang belum pernah diberikan kepada seorang pun di antara umat yang lain Wahai kaumku masuklah ke tanah suci yaitu Palestina yang telah ditentukan Allah bagimu dan janganlah kamu berbalik ke belakang karena takut kepada musuh nanti kamu menjadi orang yang rugi Mereka berkata wahai Musa Sesungguhnya, di dalam negeri itu ada orang-orang yang sangat kuat dan kejam. Kami tidak akan memasukinya sebelum mereka keluar darinya. Jika mereka keluar dari sana, niscaya kami akan masuk. Berkatalah dua orang laki-laki di antara mereka yang bertakwa, yang telah diberi nikmat oleh Allah, serbulah mereka melalui pintu gerbang negeri itu. Jika kamu memasukinya, niscaya kamu akan menang dan bertawakallah kamu hanya kepada Allah, jika kamu orang-orang beriman. Mereka berkata, Wahai Musa, sampai kapanpun kami tidak akan memasukinya selama mereka masih ada di dalamnya, karena itu pergilah engkau bersama Rabmu, dan berperanglah kamu berdua. Biarlah kami tetap menanti di sini saja. Musa berkata, Ya Rabku, aku hanya menguasai diriku sendiri dan saudaraku. Sebab itu pisahkanlah antara kami dengan orang-orang yang fasik itu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Jika demikian, maka negeri itu terlarang buat mereka selama 40 tahun. Selama itu mereka akan mengembara kebingungan di bumi. Maka janganlah engkau bersedih hati memikirkan nasib orang-orang yang fasik itu." Surah Al-Maidah ayat 20 hingga 26. Nabi Musa alaihis salam mengingatkan mereka akan nikmat dan kebaikan yang Allah berikan kepada mereka berupa karunia-karunia dalam agama dan dunia, memerintahkan mereka untuk berjihad di jalan Allah dan memerangi musuh. Musa berkata, Wahai kaumku, masuklah ke tanah suci, iaitu Palestina, yang telah ditentukan Allah bagimu, dan janganlah kamu berbalik ke belakang kerana takut kepada musuh iaitu berbalik mundur dan enggan memerangi musuh-musuh kalian, nanti kamu menjadi orang yang rugi, iaitu nanti kalian akan merugi setelah sebelumnya untung dan berkurang setelah sebelumnya sempurna. Mereka berkata, Wahai Musa, sesungguhnya, di dalam negeri itu ada orang-orang yang sangat kuat dan kejam, iaitu zalim, kafir dan congkak. Kami tidak akan memasukinya sebelum mereka keluar darinya. Jika mereka keluar dari sana, niscaya kami akan masuk. Mereka takut kepada orang-orang jahat tersebut, padahal mereka telah menyaksikan kematian Firaun yang jauh lebih jahat dan lebih kuat dari kaum-kaum tersebut. Di samping jumlah dan pasukan Firaun juga lebih banyak dan lebih besar. Ini menunjukkan Bani Israel tercela kerana mengatakan seperti itu, tercela dalam kondisi seperti itu kerana merasa tiada berdaya untuk melawan musuh, melawan orang-orang congkak lagi sengsara. Mitos seputar kaum Jabar, banyak kalangan mufasir yang menyebutkan sejumlah kisah yang terkesan serampangan dan batil terkait hal ini, berseberangan dengan dalil nakli dan akli. Mereka menyebut bahawa kaum yang ada di Baitul Maqdis ini berbentuk besar sekali. Bahkan sebagian mufasir menyebutkan, Saat para utusan Bani Israel datang menemui mereka, mereka disambut oleh salah satu utusan dari kaum yang zalim dan kejam itu. Utusan tersebut lalu memungut utusan-utusan Bani Israel satu persatu, lalu ditempatkan di kerah baju dan kantong-kantong celananya, dan jumlah utusan Bani Israel ini sebanyak dua belas orang. Raksasa tersebut kemudian membawa mereka lalu meletakkan mereka di hadapan raja orang-orang zalim. Si raja bertanya, siapa mereka? Ia tidak tahu bahawa mereka adalah manusia dan baru tahu saat itu. Ini semua hanya kisah-kisah melantur dan hurafat yang tidak nyata. Juga disebutkan, si raja mengirim beberapa buah anggur bersama mereka. Satu buah anggur cukup mengenyangkan satu orang dan buah-buahan lain agar mereka tahu seberapa besar ukuran tubuh orang-orang zalim tersebut. Ini tidak benar. Mereka juga menyebutkan bahawa Auj bin Inak keluar dari tempat orang-orang zalim itu menuju Bani Israel untuk membinasakan mereka, tingginya mencapai 3,333 hasta. Demikian disampaikan Bagawi dan lainnya itu tidak benar seperti yang telah kami jelaskan sebelumnya saat membahas sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sungguh, Allah menciptakan Adam dengan panjang 60 hasta, kemudian bentuk fisik terus menyusut hingga saat ini. Mereka juga menuturkan, Auj naik ke puncak gunung lalu mencabut gunung tersebut. Ia angkat untuk ia lemparkan ke arah pasukan Musa. Seekor burung kemudian datang lalu mematuk batu besar itu hingga berubah menjadi kalung di leher Auj bin Ina. Musa kemudian menghampirinya, lalu meloncat ke atas setinggi sepuluh hasta, tinggi Musa adalah sepuluh hasta. Dengan memegang tongkat setinggi sepuluh hasta, Musa menggapai mata kaki Auj bin Ina lalu membunuhnya. Kisah ini diriwayatkan dari Nauf al-Bakali dinukil Ibnu Jarir dari Ibnu Abbas. Sanad riwayat ini perlu diteliti lebih jauh. Di samping itu, kisah ini termasuk kisah-kisah Israeliat, hasil rekayasa orang-orang bodoh Bani Israel kerana tidak sedikit kabar-kabar dusta menyebar di kalangan mereka. Mereka sendiri tidak bisa memilah mana yang benar dan mana yang bohong. Dengan asumsi riwayat ini syahir, Tentu Bani Israel bisa dimaklumi jika enggan memerangi raksasa-raksasa seperti itu. Padahal, Allah telah mencela mereka kerana tidak mahu berjihad, dan sebagai hukumannya, Allah membuat mereka bingung kerana tidak mahu berjihad dan menentang Rasul. Dua orang saleh di antara mereka menyarankan untuk maju menyerang dan melarang berdiam diri ada yang menyebut kedua orang tersebut adalah Yushab bin Nun dan Khalid bin Yufana. Demikian dinyatakan Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrimah, Athiyah, Asudi, Rabid bin Anas dan lainnya. Bani Israel menolak perintah jihad. Allah berfirman, berkatalah dua orang laki-laki di antara mereka yang bertakwa, iaitu takut kepada Allah. Sebagian membaca artinya ditakuti atau disegani, yang telah diberi nikmat oleh Allah iaitu nikmat Islam, iman, ketaatan dan keberanian serbulah mereka melalui pintu gerbang negeri itu. Jika kamu memasukinya niscaya kamu akan menang dan bertawakallah kamu hanya kepada Allah. Jika kamu orang-orang beriman iaitu jika kalian bertawakal kepada Allah, memohon pertolongan dan berlindung kepadanya, ia pasti menolong kalian untuk mengalahkan musuh memperkuat kalian dan memberikan kalian kemenangan. Mereka berkata, Wahai Musa, sampai kapanpun kami tidak akan memasukinya selama mereka masih ada di dalamnya, karena itu pergilah engkau bersama Rabmu dan berperanglah kamu berdua. Biarlah kami tetap menanti di sini saja. Para pemuka Bani Israel bertekad untuk tidak berjihad, hingga terjadilah suatu kelemahan besar. Ada yang menyebutkan, saat Yusha dan Khalid mendengar kata-kata ini, keduanya merobek baju, sementara Musa dan Harun sujud kerana membesarkan kata-kata tersebut, sekaligus sebagai wujud sikap marah kerana Allah, Azza wa Jalla dan belas kasih terhadap umat jika kata-kata tersebut akan mengundang petaka bagi mereka. Musa berkata, Ya Rabku, aku hanya menguasai diriku sendiri dan saudaraku. Sebab itu pisahkanlah antara kami dengan orang-orang yang fasik itu. Ibnu Abbas mengatakan, berilah putusan antara aku dan mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Jika demikian, maka negeri itu terlarang buat mereka selama 40 tahun. Selama itu mereka akan mengembara kebingungan di bumi." Maka janganlah engkau bersedih hati memikirkan nasib orang-orang yang fasik itu, kerana enggan berjihad mereka dihukum mengembara di bumi tanpa tahu arah, berjalan tanpa tujuan, siang dan malam, pagi dan sore. Ada yang menyatakan semua yang tertimpa kebingungan tidak ada yang bisa keluar. Mereka semua mati dalam rentang waktu empat puluh tahun. Tidak ada yang tersisa selain anak-anak dan istri-istri mereka, kecuali Yusha dan Kale. Sikap para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Bani Israel terkait perintah jihad. Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan pada beliau seperti yang dikatakan kaum Musa kepada Musa. Saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta pendapat mereka untuk pergi menyerang, Abu Bakar Ash-Shiddiq kemudian menyampaikan pendapat dengan baik. Setelah itu seorang muhajirin juga menyampaikan pendapat. Setelah itu beliau mengatakan, Sampaikan pendapat kalian padaku. Saad bin Mu'adz akhirnya angkat bicara, "Sepertinya kami yang engkau maksudkan, wahai Rasulullah. Demi zat yang mengutusmu dengan kebenaran, andai pun engkau membawa kami ke lautan, lalu kau seberangi lautan itu, tentu kami pun akan ikut menyeberang bersamamu, dan tak seorang pun di antara kami tertinggal di belakang." kami tidak akan enggan jika kau mempertemukan kami dengan musuh esok hari. Sungguh, kami ini orang-orang yang sabar dalam peperangan dan tulus saat berperang. Mudah-mudahan Allah memperlihatkan aksi-aksi kami yang membuatmu senang. Silakan kau membawa kami pergi keluar Madinah dengan berkah Allah. Rasulullah merasa senang dengan kata-kata Sa'ad dan beliau lebih bersemangat. Imam Ahmad menuturkan, Wakil bercerita kepada kami, Sufyan bercerita kepada kami dari Muharik bin Abdullah Al-Ahmasi dari Tariq bin Shihab, bahawa Miqdad berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat perang Badar, "Wahai Rasulullah, kami tidak akan mengatakan seperti yang dikatakan Bani Israel kepada Musa, "Pergilah engkau bersama Rabmu dan berperanglah kamu berdua. Biarlah kami tetap menanti di sini saja." Tapi yang kami katakan adalah, pergilah engkau bersama Rabmu, lalu berperanglah kalian berdua, sungguh kami ikut berperang bersama kalian berdua. Sanad hadits dari jalur ini bagus. Hadits ini juga diriwayatkan melalui sejumlah jalur lain. Ahmad menuturkan, Aswad bin Amir bercerita kepada kami, Israel bercerita kepada kami, dari Muharib bin Tarik bin Shihab, yang mengatakan, Abdullah bin Masud menuturkan, Sumbuh, aku pernah menyaksikan suatu kejadian yang dilakukan Mikdad. Andai aku menjadi Mikdad saat itu, tentu lebih aku sukai dari apapun. Ia menghampiri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saat beliau mendoakan keburukan pada orang-orang musyrik. Lalu ia berkata, Wahai Rasulullah, kami tidak akan mengatakan seperti yang dikatakan Bani Israel kepada Musa, pergilah engkau bersama Rabmu, dan berperanglah kamu berdua. Biarlah kami tetap menanti di sini saja, tapi kami akan berperang di sisi kanan, kiri, depan dan belakangmu. Aku melihat wajah Rasulullah membina dan senang kerana kata-kata itu. Juga diriwayatkan Imam Bukhari dalam kitab Tafsir dan Al-Maghazi dari sejumlah jalur, dari Muharik dengan matan yang sama. Al Hafiz Abu Bakar bin Mardawai menuturkan, Ali bin Husain bin Ali bercerita kepada kami, Abu Hatim Ar-Razi bercerita kepada kami, Muhammad bin Abdullah Al-Ansari bercerita kepada kami, Hamid bercerita kepada kami, dari Anas, Rasulullah hendak bergerak menuju Badar, beliau kemudian meminta pendapat kaum muslimin. Umar menyampaikan pandangan kepada beliau, setelah itu beliau kembali meminta pendapat mereka. Kaum Ansar lalu angkat bicara, Wahai kaum Ansar, kalianlah yang dimaksudkan Rasulullah. Mereka mengatakan, kalau begitu, kami tidak akan mengatakan seperti yang dikatakan Bani Israel kepada Musa, pergilah engkau bersama Rabmu, dan berperanglah kamu berdua. Biarlah kami tetap menanti di sini saja. Demi zat yang mengutusmu dengan kebenaran, andai pun engkau berpergian menuju Bakul Gimat kami pasti mengikutimu. Juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Ubaidah bin Hamid at tawil dari Anas dengan matan yang sama. Juga diriwayatkan An-Nasai dari Muhammad bin Mutsana dari Khalid bin Harits dari Humay, dari Anas dengan sanad yang sama. Juga diriwayatkan Ibnu Hibban dalam kitab sahihnya dari Abu Wa'il, dari Abdul Ala, dari Muqtameh, dari Hamid, dari Anas dengan matan yang hampir sama. Pasal kelima, Bani Israel tertimpa kebingungan tak tentu arah dan sejumlah peristiwa aneh yang terjadi saat itu. Telah kami sebutkan sebelumnya, Bani Israel menarik diri untuk memerangi orang-orang kejam. Allah menghukum mereka dengan menimpakan kebingungan tak tentu arah. Allah memutuskan mereka tidak keluar dari situasi tersebut selama empat puluh tahun saya tidak menemukan kisah Bani Israel menarik diri untuk memerangi orang-orang kejam dalam kitab ahli kitab. Hanya saja di sana disebutkan, Yusha dipersiapkan Musa untuk memerangi sekelompok orang-orang kafir. Musa, Harun dan Haur duduk di atas puncak gunung. Musa mengangkat tongkat. Setiap kali Musa mengangkat tongkat, Yusha meraih kemenangan atas orang-orang kafir dan saat tangan Musa merebah ke bawah karena letih atau semacamnya, orang-orang kafir mengalahkan Yusha dan pasukannya. Harun dan Haur kemudian memegangi tangan Musa dari sisi kanan dan kiri pada hari itu hingga matahari terbenam. Akhirnya pasukan Yusha meraih kemenangan. Disebutkan dalam kitab mereka, Yatsrun, dukun negeri Madian sekaligus mertua Musa, Mendengar berita tentang Musa dan kemenangan yang diberikan Allah padanya atas musuhnya, Firaun. Ia kemudian datang menemui Musa dalam keadaan masuk Islam bersama putrinya, Shafol, isteri Musa, dan kedua anak Shafol dari Musa, iaitu Jarshun dan Azar. Musa menyambut kedatangan Yatsrun dan memuliakannya. Para sesepuh Bani Israel berkumpul dengannya, mereka memuliakan dan mengagumkannya. Ahli kitab menyebutkan, Yatsrun sering melihat Bani Israel berkumpul bersama Musa membahas pertikaian dan sengketa yang terjadi di antara mereka. Yatsrun kemudian menyarankan Musa untuk menunjuk sejumlah orang terpercaya, bertakwa, menjaga diri, membenci suap dan pengkhianatan. Mereka selanjutnya ditunjuk untuk memimpin ribuan, ratusan, lima puluhan dan puluhan orang Lalu memutuskan perkara di antara mereka. Saat mereka mengalami kesulitan, mereka bisa menemuimu, lalu kau putuskan perkara rumit yang mereka hadapi. Musa kemudian menerapkan saran itu. Mereka juga menyebutkan Bani Israel memasuki daratan di dekat Sinai pada bulan ketiga selepas keluar dari Mesir. Mereka pergi meninggalkan Mesir pada awal tahun yang diberlakukan bagi mereka tepatnya mulai dari awal musim semi. Mereka sepertinya tertimpa kebingungan tak tentu arah pada awal musim panas. Wallahu alam. Mereka menuturkan, Bani Israel singgah di sekitar Tursina. Musa naik ke atas gunung, lalu Rab berbicara padanya, memerintahkannya untuk mengingatkan Bani Israel akan beragam nikmat yang Allah anugerahkan kepada mereka, seperti Allah menyelamatkan mereka dari kekuasaan Firaun dan kaumnya, Allah membawa mereka keluar dari tangan dan genggaman Firaun layaknya dibawa terbang di atas dua sayap burung nasar. Allah memerintahkan Musa agar memerintahkan Bani Israel untuk membersihkan diri, mandi, mencuci pakaian dan mempersiapkan diri untuk hari ketiga. Setelah hari ketiga tiba, mereka harus berkumpul di sekitar gunung dan jangan sampai ada seorang pun mendekati Musa siapa yang mendekat pasti mati bahkan meski hewan sekalipun selama mereka masih mendengar suara tiupan sangkakala setelah suara sangkakala berhenti mereka boleh naik gunung menghampiri Musa bani Israel mendengar perintah itu mereka menurut lalu mandi membersihkan diri dan mengenakan wewangian Saat hari ketiga tiba, awan besar menaungi gunung. Di dalam awan itu terdapat suara-suara, gemuruh halilintar dan suara sangkakala yang terdengar keras sekali. Bani Israel ketakutan, mereka keluar dan menanti di lereng gunung. Gunung diliputi asap tebal, di tengah-tengahnya ada semacam tiang cahaya, hingga gunung berguncang hebat. Suara sangkakala terus terdengar saat Musa berada di puncak gunung, kala Allah berbicara dan berbisik padanya Rabb Azza wa Jalla kemudian memerintahkan Musa turun Musa turun lalu memerintahkan Bani Israel agar mendekat ke gunung untuk mendengar perintah Allah Musa memerintahkan para pendeta mereka adalah ulama Bani Israel untuk mendekat lalu naik gunung agar lebih dekat Penjelasan kitab mereka ini menunjukkan adanya nas Musa kemudian berkata, Yara, mereka tidak bisa naik kerana kau telah melarang mereka untuk naik sebelumnya. Allah kemudian memerintahkan Musa untuk turun lalu membawa naik saudaranya, Harun. Sementara para dukun, mereka adalah ulama dan suku bangsa sisa-sisa Bani Israel berada tidak jauh darinya. Musa kemudian melaksanakan perintah ini. Sepuluh instruksi, Ten Commandments. Rab Azza wa Jalla kemudian berbicara dengan Musa dan saat itu Allah memerintahkan sepuluh kalimat padanya. Menurut versi ahli kitab, Bani Israel mendengar kalam Allah, hanya saja mereka tidak faham hingga diberitahu Musa. Mereka berkata kepada Musa, sampaikan kepada kami wahyu dari Rab Azza wa Jalla, kerana kami takut mati. Musa kemudian menyampaikan wahyu dari Allah kepada mereka. Ia menyampaikan 10 instruksi berikut. 1. Perintah untuk beribadah hanya kepada Allah. 2. Larangan menyekutukan Allah. 3. Larangan bersumpah palsu atas nama Allah. 4. Perintah untuk menjaga hari Sabtu, yang artinya satu hari dalam sepekan harus dijadikan untuk beribadah secara penuh. Satu hari yang dimaksud adalah hari Jumaat bagi kita kaum muslimin sebagai pengganti hari Sabtu bagi Bani Israel. 5 Hormatilah kedua orang tuamu agar usiamu panjang di bumi. 6 Jangan membunuh anak yang Allah karuniakan kepadamu. 7 Jangan berbuat zina. 8 Jangan mencuri. 9 Jangan bersaksi dengan kesaksian palsu kepada kawanmu. Sepuluh, jangan menginginkan rumah orang lain. Jangan berhasrat kepada isteri orang lain, budak lelaki dan budak wanita orang lain, tidak juga lembu, keledai atau apapun milik orang lain. Maknanya adalah larangan bersikap dengki. Banyak ulama salaf dan lainnya menyatakan bahawa inti sepuluh kalimat tersebut tertera dalam firman Allah Subhanahu SWT dalam surah Al-An'am. Katakanlah Muhammad, Marilah aku bacakan apa yang diharamkan rap kepadamu. Jangan mempersekutukannya dengan apapun, berbuat baik kepada ibu bapa, janganlah membunuh anak-anakmu kerana miskin. Kamilah yang memberi rezeki kepadamu dan kepada mereka. Janganlah kamu mendekati perbuatan yang keji, baik yang terlihat ataupun yang tersembunyi. Janganlah kamu membunuh orang yang diharamkan Allah kecuali dengan alasan yang benar. Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu mengerti. Dan janganlah kamu mendekati harta anak yatim, kecuali dengan cara yang lebih bermanfaat, sampai dia mencapai usia dewasa. Dan sempurnakanlah takaran dan timbangan dengan adil. Kami tidak membebani seseorang melainkan menurut kesanggupannya. Apabila kamu berbicara, bicaralah sejujurnya, sekalipun dia kerabatmu, dan penuhilah janji Allah. Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu ingat dan sungguh inilah jalanku yang lurus maka ikutilah jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain yang akan mencerai-beraikan kamu dari jalannya Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu bertakwa Surah Al-An'am ayat 151 hingga 153 Setelah menyebut 10 kalimat ini mereka ahli kitab menyebutkan sejumlah wasiat dan hukum yang banyak sekali. Semuanya ada dan berlaku, namun setelah itu lenyap. Perintah-perintah ini diamalkan selang berapa lama, namun kemudian dilanggar. Mereka mengubah dan mengganti perintah-perintah itu. Setelah itu mereka membuangnya hingga perintah-perintah tersebut dihapus dan diganti setelah sebelumnya disyariatkan secara utuh. Segala urusan sepenuhnya milik Allah, baik sebelum mahupun sesudahnya, ia memutuskan apapun seperti yang ia kehendaki. Ingatlah, menciptakan dan memerintah hanyalah hak Allah. Maha suci Allah, Rab semesta alam. Anugerah Allah kepada Bani Israel. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Wahai Bani Israel, Sungguh, kami telah menyelamatkan kamu dari musuhmu, dan kami telah mengadakan perjanjian dengan kamu untuk bermunajat di sebelah kanan gunung itu, iaitu Gunung Sinai, dan kami telah menurunkan kepada kamu mana dan sawa. Makanlah dari rezeki yang baik-baik yang telah kami berikan kepadamu, dan janganlah melampaui batas yang menyebabkan kemurkaanku menimpamu. Barang siapa ditimpa kemurkaanku, maka sungguh binasalah dia. Dan sungguh, aku maha pengampun bagi yang bertobat, beriman dan berbuat kebajikan, kemudian tetap dalam petunjuk. Surah Toha ayat 80 hingga 82. Allah menyebut karunia dan kebaikan yang ia anugerahkan kepada Bani Israel dengan menyelamatkan mereka dari kekuasaan musuh-musuh mereka, melepaskan mereka dari kesulitan dan beban berat. Allah menjanjikan mereka mendampingi Nabi mereka di sisi kanan bukit tu, untuk menurunkan hukum-hukum agung yang memuat kebaikan dunia akhirat bagi mereka Allah menurunkan mana dari langit saat mereka lelah dan letih di tengah perjalanan kala mereka berada di tanah Tandus mereka mendapati makanan tersebut sudah berada di rumah-rumah mereka lalu mereka mengambilnya sebatas yang mereka perlukan pada hari itu dan selanjutnya disimpan hingga esok hari Siapa yang menyimpan mana lebih dari itu Makanan tersebut basi dan siapa yang hanya mengambil sedikit, makanan tersebut sudah cukup atau mengambil semuanya tanpa sisa, lalu selanjutnya mereka olah menjadi seperti roti. Makanan ini berwarna putih cemerlang dan manis. Saat sore tiba, burung-burung sawah menghampiri mereka dari segala penjuru, mereka lalu memburunya tanpa banyak mengeluarkan tenaga lalu mereka makan sebatas yang mereka perlukan untuk makan malam. Saat musim panas tiba, Allah menaungi mereka dengan awan yang melindungi mereka dari terik sinar matahari, seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Al-Baqarah, wahai Bani Israel. Ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu dan penuhilah janjimu kepadaku, niscaya aku penuhi janjiku kepadamu dan takutlah kepada ku saja. Dan berimanlah kamu kepada Al-Quran yang telah aku turunkan, yang membenarkan Taurat yang ada pada kamu, dan janganlah kamu menjadi orang yang pertama kafir kepadanya. Janganlah kamu jual ayat-ayatku dengan harga murah, dan bertakwalah hanya kepadaku. Dan janganlah kamu campur adukkan kebenaran dengan kebatilan, dan janganlah kamu sembunyikan kebenaran, sedangkan kamu mengetahuinya. Surah Al-Baqarah ayat 40 hingga 41. Sampai firmannya, dan ingatlah ketika kami menyelamatkan kamu dari Firaun dan pengikut-pengikut Firaun. Mereka menimpakan siksaan yang sangat berat kepadamu. Mereka menyembelih anak-anak laki-lakimu dan membiarkan hidup anak-anak perempuanmu. Dan pada yang demikian itu merupakan cobaan yang besar dari Rabmu. Dan ingatlah ketika kami membelah laut untukmu, sehingga kamu dapat kami selamatkan dan kami tenggelamkan Firaun dan pengikut-pengikut Firaun sedang kamu menyaksikan. Dan ingatlah ketika kami menjanjikan kepada Musa empat puluh malam. Kemudian kamu, Bani Israel, menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan setelah kepergiannya dan kamu menjadi orang yang zalim. Kemudian kami memaafkan kamu setelah itu agar kamu bersyukur. Dan ingatlah ketika kami memberikan kepada Musa kitab dan furqan agar kamu memperoleh petunjuk. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, kamu benar-benar telah menzalimi dirimu sendiri dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan. Karena itu bertobatlah kepada Penciptamu dan bunuhlah dirimu. Itu lebih baik bagimu di sisi Penciptamu. Dia akan menerima tobatmu." Sungguh, dialah yang maha penerima tobat, maha penyayang. Dan ingatlah ketika kamu berkata, Wahai Musa, kami tidak akan beriman kepadamu sebelum kami melihat Allah dengan jelas, maka Halilintar menyambangmu, sedang kamu menyaksikan. Kemudian, kami membangkitkan kamu setelah kamu mati, agar kamu bersyukur. Dan kami menaungi kamu dengan awan, dan kami menurunkan kepadamu mana dan sawah makanlah makanan yang baik-baik dari rezeki yang telah kami berikan kepadamu. Mereka tidak menzalimi kami, tetapi justru merekalah yang menzalimi diri sendiri. Surah Al-Baqarah ayat 49 hingga 57 Sampai firmannya, dan ingatlah ketika Musa memohon air untuk kaumnya, lalu kami berfirman, pukullah batu itu dengan tongkatmu. Maka memancarlah daripadanya dua belas mata air. Setiap suku telah mengetahui tempat minumnya masing-masing. Makan dan minumlah dari rezeki yang diberikan Allah dan janganlah kamu melakukan kejahatan di bumi dengan berbuat kerusakan. Dan ingatlah ketika kamu berkata, Wahai Musa, kami tidak tahan hanya makan dengan satu macam makanan saja, maka mohonkanlah kepada Rabmu untuk kami, agar dia memberi kami apa yang ditumbuhkan bumi, seperti sayur mayur, mentimun, bawang putih, kacang adas dan bawang merah. Musa menjawab, "Apakah kamu meminta sesuatu yang buruk sebagai ganti dari sesuatu yang baik? Pergilah ke suatu kota, pasti kamu akan memperoleh apa yang kamu minta." Kemudian mereka ditimpa kenistaan dan kemiskinan dan mereka kembali mendapat kemurkaan dari Allah. Hal itu terjadi kerana mereka mengingkari ayat-ayat Allah -ayat dan membunuh para Nabi tanpa hak alasan yang benar. Yang demikian itu kerana mereka durhaka dan melampaui batas. Surah Al-Baqarah ayat 60 hingga 61. Allah menyebutkan nikmat dan kebaikan yang ia berikan kepada mereka yang membuat mereka senang, seperti mana dan salwa, dua makanan lezat yang mereka dapatkan tanpa susah payah ataupun memerlukan tenaga. Allah menurunkan mana pada pagi hari dan mengirim burung-burung salwa pada sore hari untuk mereka. Allah memancarkan air untuk mereka melalui tongkat yang dipukulkan Musa pada bebatuan yang mereka bawa. Lalu dari batu itu muncul dua belas mata air. Setiap kabilah memiliki mata air tersendiri, mata air yang memancarkan air tawar. Mereka mengambil air itu untuk keperluan minum juga untuk mereka berikan pada hewan-hewan dan mereka simpan air itu secukupnya Allah juga memberikan naungan awan untuk mereka dari teriknya matahari Itu semua merupakan nikmat agung dan karunia besar dari Allah Sayangnya mereka tidak bisa menjaganya dengan baik mereka juga tidak mahu bersyukur dan beribadah dengan benar atas segala karunia yang diberikan banyak di antara mereka berkeluh kesah dan merasa bosan, mereka meminta yang lain, meminta apa yang ditumbuhkan bumi, seperti sayur-mayur, mentimun, bawang putih, kacang adas dan bawang merah. Musa al-Kalim kemudian mencela dan menegur mereka dengan keras karena mengucapkan kata-kata itu. Musa berkata, "Apakah kamu meminta sesuatu yang buruk sebagai ganti dari sesuatu yang baik?" Pergilah ke suatu kota, pasti kamu akan memperoleh apa yang kamu minta. Yaitu makanan yang kalian minta sebagai pengganti nikmat yang kalian dapatkan. Semua itu bisa didapatkan oleh penduduk seluruh kota kecil ataupun besar. Jika kalian turun ke tingkatan yang tidak patut bagi kalian itu, kalian akan menemukan segala makanan seperti yang kalian katakan itu, makanan-makanan duniawi dan jelek kualitasnya aku tidak akan mengabulkan permintaan kalian itu di tempat ini. Semua tindakan dan sikap yang mereka lakukan menunjukkan bahawa mereka tidak berhenti melakukan hal-hal yang dilarang seperti yang Allah sampaikan dan janganlah melampaui batas yang menyebabkan kemurkaanku menimpamu. Barang siapa ditimpa kemurkaanku, maka sungguh binasalah dia. Surah Toha ayat 81 iaitu binasalah dia, dan demi Allah, ia memang pantas untuk binasa dan hancur. Namun, Allah memadukan ancaman keras ini dengan harapan bagi siapapun yang mahu kembali dan bertobat, serta tidak terus-terusan mengikuti syaitan yang durhaka. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, dan sungguh, aku maha pengampun bagi yang bertobat, beriman dan berbuat kebajikan, kemudian tetap dalam petunjuk. Surah Toha ayat 82, pasal ke-6, permintaan untuk melihat Allah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, dan kami telah menjanjikan kepada Musa, memberikan Taurat 30 malam, dan kami sempurnakan jumlah malam itu dengan 10 malam lagi, maka sempurnalah waktu yang telah ditentukan Tuhannya 40 malam. Dan Musa berkata kepada saudaranya, iaitu Harun, gantikanlah aku dalam memimpin kaumku, dan perbaikilah dirimu dan kaummu, dan janganlah engkau mengikuti jalan orang-orang yang berbuat kerusakan. Dan ketika Musa datang untuk munajat pada waktu yang telah kami tentukan, dan Rab telah berfirman langsung kepadanya, Musa berkata, Ya Rabku, tampakkanlah dirimu kepadaku agar aku dapat melihat engkau. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, engkau tidak akan sanggup melihatku, namun lihatlah ke gunung itu, jika ia tetap di tempatnya sebagai sediakala niscaya engkau dapat melihatku. Maka ketika Tuhannya menampakkan keagungannya kepada gunung itu, gunung itu hancur luluh dan Musa pun jatuh pingsan. Setelah Musa sadar, dia berkata, Maha suci engkau, aku bertobat kepada engkau dan aku adalah orang yang pertama-tama beriman. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Wahai Musa, sesungguhnya, aku memilih melebihkan engkau dari manusia yang lain pada masamu untuk membawa risalahku dan firmanku, sebab itu berpegang teguhlah kepada apa yang aku berikan kepadamu dan hendaklah engkau termasuk orang-orang yang bersyukur. Dan telah kami tuliskan untuk Musa pada lauh-lauh, iaitu Taurat, segala sesuatu sebagai pelajaran dan penjelasan untuk segala hal, maka kami berfirman, berpegang teguhlah kepadanya dan suruhlah kaummu berpegang kepadanya dengan sebaik-baiknya, aku akan memperlihatkan kepadamu negeri orang-orang fasik. Akan aku palingkan dari tanda-tanda kekuasaanku, orang-orang yang menyombongkan diri di bumi tanpa alasan yang benar. Kalaupun mereka melihat setiap tanda kekuasaanku, mereka tetap tidak akan beriman kepadanya dan jika mereka melihat jalan yang membawa kepada petunjuk mereka tidak akan menempuhnya tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan mereka menempuhnya yang demikian adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka selalu lengah terhadapnya dan orang-orang yang mendustakan tanda-tanda kekuasaan kami dan mendustakan adanya pertemuan akhirat sia-sialah amal mereka. Mereka diberi balasan sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Surah Al-Araf ayat 143 hingga 147. Sejumlah ulama salaf, di antaranya Ibnu Abbas, Masruq dan Mujahid mengatakan, 30 malam yang dimaksud adalah bulan Zulkadah secara keseluruhan dan 10 malam pertama bulan Zulhijjah sehingga jumlah keseluruhannya 40 malam. Berdasarkan riwayat di atas, berarti Allah berbicara dengan Musa pada malam Idul Kurban. Pada hari yang sama, Allah menyempurnakan agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tegakkan hujah dan bukti-bukti nyatanya. Intinya, saat Musa telah memenuhi batas waktu yang telah ditentukan, selama itu Musa berpuasa. Ada yang menyebutkan, Musa tidak memiliki nafsu makan selama itu. Setelah genap sebulan, Musa memungut kulit pepohonan lalu ia kunyah untuk menghilangkan bau mulut. Setelah itu Allah memerintahkan Musa untuk bertahan 10 hari lagi hingga menjadi 40 hari. Karena itu dalam sebuah hadis disebutkan, sungguh bau mulut orang berpuasa lebih wangi di sisi Allah dari aroma kasturi. Setelah bertekad untuk pergi, Musa menunjuk saudaranya Harun untuk memimpin Bani Israel menggantikan tugasnya. Harun adalah saudara sekandung Musa, sekaligus pembantu dalam berdakwah menuju Allah yang telah memilihnya. Musa kemudian menyampaikan wasiat dan perintah kepadanya. Kedudukan tinggi yang dimiliki Harun ini tidak menafikan statusnya sebagai seorang nabi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan ketika Musa datang untuk munajat pada waktu yang telah kami tentukan, iaitu pada waktu yang diperintahkan untuk datang, dan Rab telah berfirman langsung kepadanya, iaitu Allah berbicara dengan Musa dari balik tabir, Allah memperdengarkan kata-kata kepada Musa, Allah memanggil, berbisik dan mendekatkan Musa kepadanya. Ini adalah kedudukan tinggi, benteng kokoh dan pangkat mulia. Semoga rahmat selalu terlimpah kepadanya di dunia dan akhirat. Musa jatuh pingsan saat Allah memberikan kedudukan dan tingkatan yang tinggi ini ketika Musa mendengar firman Allah Subhanahu wa taala, ia meminta agar tabir penghalang dihilangkan. Musa berkata kepada Yang Maha Agung yang tidak dapat dicapai oleh pandangan mata makhluk di dunia, "Ya Rabbku, tampakkanlah dirimu kepadaku agar aku dapat melihat engkau." Allah kemudian menjelaskan bahawa ia tidak akan sanggup bertahan saat Allah Tabaraka Wa Taala menampakkan diri padanya kerana gunung yang jauh lebih kuat, lebih besar dan lebih teguh dari manusia tidak sanggup bertahan saat Allah menampakkan diri padanya. Karena itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Namun, lihatlah ke gunung itu, jika ia tetap di tempatnya seperti sediakala niscaya engkau dapat melihatku." disebutkan dalam kitab-kitab kuno Allah berfirman kepada Musa sungguh tidaklah ada makhluk hidup yang melihatku melainkan ia pasti mati dan tidaklah ada benda kering saat aku menampakkan diri di hadapannya melainkan ia pasti tergelincir disebutkan dalam kitab Shahihain dari Abu Musa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda hijabnya adalah cahaya Riwayat lain mengatakan adalah api andai ia mengingkapnya kesucian-kesucian wajahnya membakar seluruh makhluk sejauh pandangannya Ibnu Abbas berkata terkait firman Allah Subhanahu wa taala dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata itulah cahayanya yang jika ia menampakkan diri pada sesuatu tidak akan ada apapun yang bisa tegak berdiri di hadapannya Karena itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, maka ketika Tuhannya menampakkan kepada gunung itu, gunung itu hancur luluh dan Musa pun jatuh pingsan. Setelah Musa sadar, dia berkata, Maha suci engkau, aku bertobat kepada engkau dan aku adalah orang yang pertama-tama beriman. Mujahid berkata, namun, lihatlah ke gunung itu, jika ia tetap di tempatnya seperti sedia kala, Niscaya engkau dapat melihatku, kerana ia lebih besar dan lebih kuat darimu. Maka ketika Tuhannya menampakkan keagungannya kepada gunung itu, Musa kemudian melihat gunung itu, gunung tidak kuasa dan langsung hancur luluh. Saat melihat gunung tersebut hancur, Musa jatuh pingsan. Telah kami sebutkan dalam kitab tafsir, riwayat Imam Ahmad dan At-Tirmidzi, disahihkan Ibnu Jarir dan Hakim dari jalur Hamad bin Salama dari Sabit, Ibnu Jarir dan Laits menambahkan dari Anas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca, maka ketika Tuhannya menampakkan keagungannya kepada gunung itu, gunung itu hancur luluh. Beliau berisyarat dengan jari-jari seperti ini, Nabi melekatkan jari jempol di atas lekukan jari kelingking. Gunung tersebut hancur luluh. Lafaz hadis ini milik Ibnu Jarir. As-Sudi meriwayatkan dari Ikrimah dari Ibnu Abbas, keagungan yang Allah perlihatkan hanya sedikit sekali, hanya seukuran jari kelingking, namun itu sudah bisa membuat gunung hancur luluh. Ibnu Abbas mengatakan, dakkan iaitu menjadi tanah. Dan Musa pun jatuh pingsan, iaitu pingsan. Kata dah menyebut mati. Yang benar adalah makna pertama berdasarkan firmannya, setelah Musa sadar, sadar tidak lain adalah bangun dari pingsan. Dia berkata, Maha suci engkau, memaha sucikan dan mengagungkan Allah jika keagungannya bisa dilihat seorang makhluk. Aku bertobat kepada engkau, iaitu aku tidak akan lagi memohon untuk melihatmu setelah ini, dan aku adalah orang yang pertama-tama beriman, iaitu tak seorang makhluk hidup pun melihatmu melainkan pasti mati dan tidaklah ada sesuatu yang kering saat Allah menampakkan diri di hadapannya melainkan ia pasti tergelincir Disebutkan dalam kitab Shahihain dari jalur Amal bin Yahya bin Umar bin Abu Hasan al mazi Al-Ansari dari ayahnya dari Abu Said Al-Hudri ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda janganlah kalian melebih-lebihkan aku di antara para nabi kerana seluruh manusia pingsan pada hari kiamat. Lalu akulah orang pertama yang sadar, lalu tiba-tiba aku melihat Musa berpegangan pada salah satu kaki arash. Aku tidak tahu apakah dia sadar sebelumku, ataukah ia tidak pingsan, sebagai balasan kerana dulu sudah pernah pingsan di Gunung Toh. Demikian lafaz riwayat Imam Bukhari. Pada bahagian depan riwayat terdapat kisah seorang Yahudi yang ditampak oleh seorang Ansha kala si Yahudi mengatakan tidak demi zat yang memilih melebihkan Musa di antara seluruh manusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda janganlah kalian melebih-lebihkan aku di antara para nabi Disebutkan dalam kitab Shahihain dari jalur Zuhri dari Abu Salamah dan Abdurrahman Al-Araf dari Abu Hurairah dari Nabi dengan matan yang sama. Dalam riwayat ini disebutkan, janganlah kalian melebih-lebihkan aku di atas Musa, Imam Bukhari dan Muslim menyebutkan lanjutan hadis ini. Kata-kata Nabi ini diucapkan sebagai bentuk sikap rendah hati atau melebih-lebihkan beliau di antara para nabi kerana marah dan fanatisme. Atau maksudnya adalah ini bukan urusan kalian tapi Allah jua yang mengangkat derajat sebagian Nabi di atas yang lain. Ini tidak bisa didasarkan pada pendapat, harus mengacu pada dalil. Bagi yang menyatakan bahawa Nabi mengatakan hal tersebut sebelum beliau mengetahui bahawa beliau Nabi paling mulia, kemudian kata-kata tersebut dinasah setelah beliau adalah Nabi paling mulia, pernyataan ini perlu dikaji lebih jauh, kerana kata-kata ini bersumber dari riwayat Abu Sa'id dan Abu Hurairah. Abu Hurairah sendiri baru berhijrah belakangan, tepatnya pada tahun Hunain. Tidak mungkin jika Abu Hurairah baru mengetahui hal itu setelah berhijrah. Wallahu alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia paling mulia. Tidak perlu diragukan, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia dan bahkan makhluk terbaik. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia." Surah Ali Imran ayat 110. Mereka hanya sempurna kerana kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan secara mutawatir dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Aku adalah pemimpin seluruh anak Adam pada hari kiamat dan aku tidak patut membanggakannya." Karena itu semata karunia yang diberikan Allah padaku, bukan aku dapatkan karena amal dan usahaku. Setelah itu beliau menyebut kedudukan terpuji yang beliau miliki secara khusus, kedudukan yang membuat iri orang-orang terdahulu dan yang kemudian, bahkan para rasul ulul azmi paling sempurna sekalipun, yaitu Nuh, Ibrahim, Musa dan Isa, angkat tangan. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu akulah orang pertama yang sadar, lalu tiba-tiba aku melihat Musa berpegangan pada salah satu kaki arash. Aku tidak tahu apakah dia sadar sebelumku, ataukah ia tidak pingsan, sebagai balasan kerana dulu sudah pernah pingsan di Gunung Toh. Ini menunjukkan seluruh manusia pingsan di Padang Kiamat, hingga Rab menampakkan diri untuk memutuskan perkara di antara para hamba. Mereka pingsan kerana amat takut pada keagungan dan keluhurannya. Saat itu, orang pertama yang sadar adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penutup para nabi, manusia pilihan Rab bumi dan langit di antara seluruh nabi. Saat itu, beliau mendapati Musa tengah berpegangan pada kaki Arash. Beliau mengatakan, aku tidak tahu Apakah dia sadar sebelumku yaitu Musa tidak sadarkan diri sesaat karena dulu di dunia Musa sudah pernah pingsan ataukah ia tidak pingsan sebagai balasan karena dulu sudah pernah pingsan di gunung Tou yaitu Musa sama sekali tidak pingsan ini menunjukkan kemuliaan besar Nabi Musa dari sisi ini namun bukan berarti menunjukkan kemuliaan secara mutlak dari semua sisi Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kemuliaan dan kelebihan yang dimiliki Musa dengan sifat seperti itu karena ketika seorang muslim menampal wajah seorang Yahudi kala berkata, "Tidak, demi zat yang memilih melebihkan Musa di atas seluruh manusia." Mungkin di benak orang-orang yang ada saat peristiwa pertikaian antara seorang muslim dengan orang Yahudi tersebut terjadi, sedikit meremehkan Musa. Karena itulah Nabi menjelaskan keutamaan dan kemuliaan Nabi Musa alaihis salam. Nabi Musa alaihis salam dianugerahi dua kemuliaan. Firmannya Allah ta'ala berfirman, Wahai Musa, sesungguhnya Aku memilih melebihkan engkau dari manusia yang lain pada masamu untuk membawa risalahku dan Firmanku, yaitu Allah melebihkan Musa di antara semua manusia pada zaman itu, bukan sebelumnya kerana Ibrahim lebih mulia dari Musa seperti telah disebutkan dalam kisah Ibrahim sebelumnya juga tidak setelahnya kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih mulia dari Musa seperti yang terlihat pada malam Isra beliau paling mulia di antara seluruh rasul dan nabi dan seperti disebutkan dalam sada beliau aku akan menempati suatu kedudukan yang diinginkan oleh seluruh manusia, bahkan Ibrahim sekalipun. Firmannya, sebab itu berpegang teguhlah kepada apa yang aku berikan kepadamu dan hendaklah engkau termasuk orang-orang yang bersyukur, iaitu ambillah risalah dan firman yang ku berikan kepadamu, jangan meminta lebih dan hendaklah engkau termasuk orang-orang yang mensyukuri karunia tersebut. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, dan telah kami tuliskan untuk Musa pada lau-lau, iaitu Taurat, segala sesuatu sebagai pelajaran dan penjelasan untuk segala hal. Lembaran-lembaran tersebut terbuat dari batu berharga. Disebutkan dalam kitab Shahih, Allah menulis kitab Taurat untuk Musa dengan tangannya, di dalamnya terdapat nasihat-nasihat agar menjauhi segala dosa, penjelasan untuk segala yang halal dan haram yang mereka perlukan berpegang teguhlah kepadanya iaitu dengan tekad dan niat yang tulus lagi bulat dan suruhlah kaummu berpegang kepadanya dengan sebaik-baiknya iaitu agar mereka mengamalkannya dengan baik aku akan memperlihatkan kepadamu negeri orang-orang fasik iaitu kalian akan mengetahui akibat buruk orang-orang yang menyimpang dari ketaatanku melanggar perintahku dan mendustakan para rasulku. Akan aku palingkan dari tanda-tanda kekuasaanku, iaitu untuk memahami, merenungkan dan mencerna makna yang dimaksud serta inti yang ditunjukkan orang-orang yang menyombongkan diri di bumi tanpa alasan yang benar. Kalaupun mereka melihat setiap tanda kekuasaanku, mereka tetap tidak akan beriman kepadanya meskipun mereka menyaksikan hal-hal luar biasa dan berbagai mukjizat. Mereka tetap tidak akan tunduk untuk mengikutinya dan jika mereka melihat jalan yang membawa kepada petunjuk mereka tidak akan menempuhnya iaitu mereka tidak akan menempuh dan mengikuti jalan itu Tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan mereka menempuhnya Yang demikian adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami iaitu kami palingkan mereka dari jalan kebenaran kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami, melalaikannya, berpaling untuk membenarkan dan merenungkan makna-maknanya, serta tidak mau mengamalkan petunjuknya. Dan mereka selalu lengah terhadapnya. Dan orang-orang yang mendustakan tanda-tanda kekuasaan kami, dan mendustakan adanya pertemuan akhirat, sia-sialah amal mereka mereka diberi balasan sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Pasal ketujuh, kisah Bani Israel menyembah patung anak sapi selama kepergian Musa. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, dan kaum Musa, setelah kepergian Musa ke Gunung Sinai, mereka membuat patung anak sapi yang bertubuh dan dapat melenguh, bersuara dari perhiasan emas. Apakah mereka tidak mengetahui bahawa patung anak sapi itu tidak dapat berbicara dengan mereka dan tidak dapat pula menunjukkan jalan kepada mereka? Mereka menjadikannya sebagai sembahan. Mereka adalah orang-orang yang zalim. Dan setelah mereka menyesali perbuatannya dan mengetahui bahawa telah sesat, mereka pun berkata, "Sungguh, jika Rabb kami tidak memberi rahmat kepada kami dan tidak mengampuni kami, pastilah kami menjadi orang-orang yang rugi. Dan ketika Musa telah kembali kepada kaumnya, dengan marah dan sedih hati dia berkata, Alangkah buruknya perbuatan yang kamu kerjakan selama kepergianku. Apakah kamu hendak mendahului janji Rabmu? Musa pun melemparkan lau-lau, iaitu Taurat itu, dan memegang kepala saudaranya, Harun, sambil menarik ke arahnya. Harun berkata, wahai anak ibuku, kaum ini telah menganggapku lemah dan hampir saja mereka membunuhku, sebab itu janganlah engkau menjadikan musuh-musuh menyuraki melihat kemalanganku, dan janganlah engkau jadikan aku sebagai orang-orang yang zalim. Musa berdoa, Ya Rabku, ampunilah aku dan saudaraku dan masukkanlah kami ke dalam rahmat engkau, dan engkau adalah maha penyayang dari semua penyayang sesungguhnya orang-orang yang menjadikan patung anak sapi sebagai sembahannya, kelak akan menerima kemurkaan dari Rab mereka dan kehinaan dalam kehidupan di dunia. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat kebohongan dan orang-orang yang telah mengerjakan kejahatan kemudian bertobat dan beriman, niscaya setelah itu Rabmu maha pengampun, maha penyayang. Dan setelah amarahmu semereka diambilnya kembali lau lau Taurat itu, di dalam tulisannya terdapat petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Surah Al-Araf ayat 148 hingga 154. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Dan mengapa engkau datang lebih cepat daripada kaummu, wahai Musa?" Musa berkata, "Itu mereka sedang menyusul aku dan aku bersegera kepadamu, ya Rabbku, agar engkau rida kepadaku. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Sungguh, kami telah menguji kaummu setelah engkau tinggalkan dan mereka telah disesatkan oleh Samiri. Kemudian Musa kembali kepada kaumnya dengan marah dan bersedih hati. Musa berkata, Wahai kaumku, bukankah Rabmu telah menjanjikan kepadamu suatu janji yang baik? Apakah terlalu lama masa perjanjian itu bagimu atau kamu menghendaki agar kemurkaan Rab menimpamu? Mengapa kamu melanggar perjanjianmu dengan aku? Mereka berkata, kami tidak melanggar perjanjianmu dengan kemahuan kami sendiri, tetapi kami harus membawa beban berat dari perhiasan kaum Firaun itu, kemudian kami melemparkannya ke dalam api, dan demikian pula Samiri melemparkannya Kemudian dari lubang api itu Samiri mengeluarkan patung anak sapi yang bertubuh dan bersuara untuk mereka, maka mereka berkata, inilah Rabmu dan Tuhannya Musa, tetapi Musa telah lupa. Maka tidakkah mereka memperhatikan bahawa patung anak sapi itu tidak dapat memberi jawapan kepada mereka dan tidak kuasa menolak mudarat mahupun mendatangkan manfaat kepada mereka? Dan sungguh, sebelumnya Harun telah berkata kepada mereka, Wahai kaumku, sesungguhnya, kamu hanya sekedar diberi cobaan dengan patung anak sapi itu, dan sungguh, Rabmu ialah Allah yang maha pengasih, maka ikutilah aku dan taatilah perintahku. Mereka menjawab, kami tidak akan meninggalkannya, dan tetap menyembah patung anak sapi sampai Musa kembali kepada kami. Musa berkata, Wahai Harun, apa yang menghalangimu ketika engkau melihat mereka telah sesat sehingga engkau tidak mengikuti aku? Apakah engkau telah sengaja melanggar perintahku? Harun menjawab, "Wahai putra ibuku, janganlah engkau pegang janggutku dan jangan pula kepalaku. Aku sungguh khawatir engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belah antara Bani Israel dan engkau tidak memelihara amanatku." Musa berkata, "Apakah yang mendorongmu berbuat demikian, wahai Samiri?" Samiri menjawab, "Aku mengetahui sesuatu yang tidak mereka ketahui, jadi aku ambil segenggam tanah dari jejak Rasul, lalu aku melemparkannya ke dalam api itu, demikianlah nafsu ku membujukku." Musa berkata, "Pergilah kau, maka sesungguhnya di dalam kehidupan di dunia engkau hanya dapat mengatakan, janganlah menyentuh aku." dan engkau pasti mendapat hukuman yang telah dijanjikan di akhirat yang tidak akan dapat engkau hindari, dan lihatlah Tuhanmu itu yang engkau tetap menyembahnya. Kami pasti akan membakarnya, kemudian sungguh kami akan menghamburkan abunya ke dalam laut berserakan. Sungguh, Rabmu hanyalah Allah, tidak ada Tuhan selain dia. Pengetahuannya meliputi segala sesuatu. Surah Toha ayat 83 hingga 98. Keadaan Bani Israel saat kepergian Musa menghadap Allah. Allah menuturkan tentang kondisi Bani Israel saat Musa pergi untuk bermunajat pada waktu yang telah ditentukan Rabnya, lalu ia berada di atas gunung tu untuk bermunajat kepada Rab, bertanya sejumlah hal kepadanya, dan Allah menjawab semuanya. Saat itu, seseorang di antara mereka yang bernama Harun As-Samiri mengambil perhiasan-perhiasan yang sebelumnya mereka pinjam dari orang-orang Kifti, lalu ia bentuk menjadi patung anak sapi, segenggam tanah diletakkan di dalamnya. Tanah tersebut ia ambil dari jejak kaki kuda malaikat Jibril saat ia melihatnya menenggelamkan Firaun. Saat tanah itu dimasukkan ke dalam patung anak sapi, Patung mengeluarkan suara seperti lenguhan anak sapi sungguhan. Menurut salah satu pendapat, patung tersebut berubah memiliki tubuh, maksudnya memiliki daging, darah dan hidup, juga bisa melenguh. Demikian dinyatakan Katadah dan lainnya. Pendapat lain menyebutkan suara tersebut disebabkan karena adanya angin yang masuk melalui dubur lalu keluar melalui mulut sehingga terdengar seperti suara lenguhan sapi betina. Bani Israel kemudian menari-nari dan bergembira ria di sekitarnya. Maka mereka berkata, inilah Rabmu dan Tuhannya Musa, tetapi Musa telah lupa. Iaitu maka Musa melupakan Tuhannya di dekat kami, ia kemudian pergi mencari-carinya, padahal Tuhan itu ada di sini. Maha tinggi Allah dari apa yang mereka ucapkan dengan ketinggian sebesar-besarnya, Maha suci nama-nama dan sifat-sifatnya, begitu berlipat nikmat dan karunianya. Allah berfirman seraya menjelaskan kebatilan langkah yang mereka tempuh, mempertuhankan suatu benda yang tidak lain berupa patung hewan yang tidak dapat berbicara, atau syaitan yang terkutuk maka tidakkah mereka memperhatikan bahawa patung anak sapi itu tidak dapat memberi jawapan kepada mereka dan tidak kuasa menolak mudarat mahupun mendatangkan manfaat kepada mereka. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, apakah mereka tidak mengetahui bahawa patung anak sapi itu tidak dapat berbicara dengan mereka dan tidak dapat pula menunjukkan jalan kepada mereka. Mereka menjadikannya sebagai sembahan. Mereka adalah orang-orang yang zalim. Surah Al-Araf ayat 148. Allah menyebutkan, hewan tersebut tidak dapat berbicara, tidak bisa menjawab, tidak kuasa menimpakan mara bahaya ataupun manfaat dan tidak menuntun menuju kebenaran. Mereka menjadikannya sebagai sembahan dan mereka adalah orang-orang yang menganiaya diri sendiri. Mereka sebenarnya tahu bahawa kebodohan dan kesesatan yang mereka lakukan itu keliru belaka. Dan setelah mereka menyesali perbuatannya, iaitu menyesali perbuatan yang telah mereka lakukan dan mengetahui bahawa telah sesat, mereka pun berkata, sungguh jika Rabb kami tidak memberi rahmat kepada kami dan tidak mengampuni kami, pastilah kami menjadi orang-orang yang rugi. Musa kembali dengan membawa Lau. Saat Musa kembali kepada mereka dan melihat mereka menyembah patung anak sapi, di mana saat itu Musa membawa Lau-Lau Taurat, Musa melemparkan Lau-Lau itu. Menurut pendapat lain, Musa mematahkannya. Seperti itulah yang disebutkan kalangan ahli kitab. Allah kemudian menggantinya dengan lembaran-lembaran lain. Namun, tidak ada penjelasan seperti itu dalam Al-Quran yang disebutkan dalam Al-Quran, Musa hanya membuang lau-lau itu saat melihat kaumnya menyembah patung anak sapi. Menurut versi ahli kitab, lau yang dibawa Musa ada dua. Namun, teks Al-Quran menyebut sejumlah lau. Musa tidak bereaksi saat diberitahu Allah bahawa kaumnya menyembah patung anak sapi, lalu Allah memerintahkan untuk melihatnya sendiri. Karena itu disebutkan dalam hadits riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Hibban dari Ibnu Abbas, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khabar itu tidak sama seperti melihat langsung." Teguran keras kepada Bani Israel. Musa kemudian menghampiri mereka, mencela dan menegur mereka dengan keras karena tindakan buruk yang mereka lakukan. Mereka kemudian menyampaikan alasan tidak benar kepada Musa. Mereka berkata, kami tidak melanggar perjanjianmu dengan kemahuan kami sendiri. Tetapi kami harus membawa beban berat dari perhiasan kaum Firaun itu. Kemudian kami melemparkannya ke dalam api, dan demikian pula Samiri melemparkannya. Mereka inggan membawa perhiasan keluarga Firaun padahal mereka prajurit. Allah pun memerintah mereka untuk mengambil perhiasan-perhiasan itu dan memperbolehkannya tetapi mereka tidak enggan untuk menyembah patung anak sapi bertubuh dan bisa melenguh di samping beribadah kepada Yang Maha Esa tunggal tempat bergantung segala sesuatu lagi maha mengalahkan kerana minimnya ilmu dan akal yang mereka miliki setelah itu Musa menghampiri saudaranya dengan mengatakan wahai Harun apa yang menghalangimu ketika engkau melihat mereka telah sesat sehingga engkau tidak mengikuti aku Surah Toha ayat 92 hingga 93. Iaitu, kenapa saat melihat mereka melakukan seperti itu, kau tidak menyusulku lalu memberitahukan kepadaku. Harun berkata, aku sungguh awatir engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belah antara Bani Israel dan engkau tidak memelihara amanatku. Surah Toha ayat 94 yaitu aku meninggalkan mereka dan kau datang kepadaku, padahal kau telah memerintahkanku untuk memimpin mereka. Musa berdoa, Ya Rabku, ampunilah aku dan saudaraku, dan masukkanlah kami ke dalam rahmat engkau, dan engkau adalah maha penyayang dari semua penyayang. Surah Al-Araf ayat 151 Harun sebenarnya sudah melarang keras mereka melakukan perbuatan keji ini. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, dan sungguh, sebelumnya Harun telah berkata kepada mereka, wahai kaumku. Sesungguhnya, kamu hanya sekedar diberi cobaan dengan patung anak sapi itu, iaitu Allah menakdirkan adanya patung anak sapi dan menjadikannya bisa mengeluarkan suara, tidak lain sebagai ujian bagi kalian, dan sungguh, Rabmu ialah Allah yang maha pengasih, bukan patung itu, maka ikutilah aku ikutilah apa yang aku katakan pada kalian, dan taatilah perintahku. Mereka menjawab, kami tidak akan meninggalkannya, dan tetap menyembah patung anak sapi, sampai Musa kembali kepada kami. Allah bersaksi untuk Harun, dan cukuplah Allah sebagai saksi. Surah Al-Fatah ayat 28 Allah bersaksi bahawa Harun telah melarang mereka melakukan tindakan itu Namun mereka tidak mahu menurut ataupun mengikutinya. Musa kemudian menghampiri Samiri. Musa berkata, apakah yang mendorongmu berbuat demikian wahai Samiri? Iaitu apakah yang mendorongmu melakukan seperti itu? Samiri menjawab, aku mengetahui sesuatu yang tidak mereka ketahui. Iaitu aku melihat Jibril menunggangi kuda. Jadi aku ambil segenggam tanah dari jejak rasul iaitu jejak kuda Jibril. Sebagian mufasir menyebutkan, Samiri melihat jejak kaki kuda Jibril, setiap kaki kudanya menginjak suatu tempat, tempat tersebut menjadi hijau dan mengeluarkan rerumputan. Samiri kemudian memungut jejak kaki kuda Jibril. Saat jejak kaki kuda Jibril dimasukkan ke dalam patung anak sapi dari emas, patung sapi tersebut bisa mengeluarkan suara lenguhan. Karena itu Samiri berkata, lalu aku melemparkannya ke dalam api itu, demikianlah nafsuku membujukku. Musa berkata, pergilah kau, maka sesungguhnya di dalam kehidupan dunia engkau hanya dapat mengatakan, janganlah menyentuh aku. Ini doa yang dipanjatkan Musa untuk Samiri agar tidak ada seorang pun menyentuhnya. Sebagai hukuman kerana dia telah menyentuh sesuatu yang tidak patut disentuh iaitu jejak kaki kuda Jibril. Ini hukuman baginya di dunia. Selanjutnya Musa mengancam siksaan akhirat padanya. Musa berkata, "Dan engkau pasti mendapat hukuman yang telah dijanjikan di akhirat yang tidak akan dapat engkau hindari. Dan lihatlah Tuhanmu itu yang engkau tetap menyembahnya. Kami pasti akan membakarnya." kemudian sungguh kami akan menghamburkannya ke dalam laut berserakan. Musa kemudian menghampiri patung anak sapi itu, lalu membakarnya dengan api, menurut salah satu sumber, seperti yang dikatakan Katadah dan lainnya. Pendapat lain menyebut dengan pengikir, seperti yang dikatakan Ibnu Abbas dan lainnya, juga seperti yang disebut dalam teks Ahli Kitab. Setelah itu Musa menghamburkan abunya di lautan. Musa kemudian memerintahkan Bani Israel minum. Siapa yang pernah menyembah patung anak sapi itu, abu pasti menempel di mulutnya sebagai pertanda. Menurut pendapat lain, bukan seperti itu, tapi warna kulit mereka menguning. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman seraya mengabarkan tentang Musa, ia berkata kepada Bani Israel, "Sungguh Rabmu hanyalah Allah, tidak ada Tuhan selain dia. Pengetahuannya meliputi segala sesuatu. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Sesungguhnya, orang-orang yang menjadikan patung anak sapi sebagai sembahannya, kelak akan menerima kemurkaan dari Rab mereka dan kehinaan dalam kehidupan di dunia. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat kebohongan. Surah Al-Araf ayat 152 Inilah yang terjadi. Sebagian salaf mengatakan, demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat kebohongan. Amalan ahli bidah dicatat untuk pelakunya sampai hari kiamat. Selanjutnya Allah mengabarkan tentang kesantunan dan rahmatnya terhadap makhluk, kebaikannya terhadap hamba-hambanya dengan menerima tobat siapapun yang mau bertobat kepadanya dan orang-orang yang telah mengerjakan kejahatan kemudian bertobat dan beriman, niscaya setelah itu Rabmu Maha Pengampun, Maha Penyayang. Surah Al-Araf ayat 153 Tobat bagi penyembah patung sapi Namun, Allah hanya menerima tobat para penyembah patung berhala dengan cara bunuh diri, seperti yang Allah sampaikan, dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, Wahai kaumku, kamu benar-benar telah menzalimi dirimu sendiri dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan, karena itu bertobatlah kepada penciptamu dan bunuhlah dirimu. Itu lebih baik bagimu di sisi penciptamu. Dia akan menerima tobatmu. Sungguh, dialah yang maha penerima tobat, maha penyayang. Surah Al-Baqarah ayat 54 Menurut salah satu sumber, suatu pagi, orang-orang yang tidak menyembah patung anak sapi mengambil pedang, lalu Allah menurunkan kabut yang sangat tebal kepada mereka, hingga mereka tidak bisa mengenali kerabat dekat ataupun keluarganya. Mereka kemudian menghampiri para penyembah berhala patung anak sapi, mereka bunuh dan mereka buru. Ada yang menyatakan, dalam pagi hari saja, ada 70,000 orang yang terbunuh.